allir menn eru 99,999% eins. Það þetta litla eina sem eftir sem gerir alla einstaka. Það það sem að fólk verður að leita eftir þegar það býr til persónulegs skáldskap. Það ekki góð frásagnarlist til dæmis að koma með mörg lýsingarorð en ekkert annað að segja að þessi maður var stórkostlega góður, hæfileikaríkur og svo framvegis en síðan kemur hvergi fram í frásögninni hvað hann gerði merkilegt, þá voru menn að skrifa minningagrein en ekki skáldskap. Þegar ég var að alast upp þá voru ennþá til svona bragga hverfi í Reykjavík. Það var mikið af skrýtnu fólki, það var mikið af óreglu ein kettling sem bjó ein og samkaði sér köttum Baddi í djöflæginni, hann lýsir sér alveg, hann kemur dálítið í því hvernig þessum svona amerísku skotna stíl sínum sem hann tala og öllum frösunum. Hey Bo, what do you know? You come from Mexico. Þeir eru í stórum vafa lengi vel hvort það sé eitthvað viti í þessu og hugsa með sér þetta tómpull, ég að gera þetta kolvitlust. Þetta gerist. Þá maður ekki að stoppa, þá maður að halda áfram. Það getur verið til dæmis mjög sniðugt að fara að lesa hæstaréttardóma því að þar oft mikið drama. Sú tilfinning sem við fáum þegar að skyndilega skipt úr fortíð, fortíðin svona róleg, svona örug, við vítum hvað gerist, svo gerist eitthvað óvænt. Þegar allt annað komið, þú veist hvernig bókin lítur út, þú veist hvað þú ætlar að segja, þá tekur byrjunina og skrifar hana. Ég heiti Einar Kárason og á þessu námskeiði ætlum við að læra að skrifa bók.